Friend, chwng miya video target bisingo Shillong Tir Formula Kokborok Today Target channel ni bwkhaktwi nongna 90 bai 95 rimani ulta wng thangkha 59. Friend, chwng norok saimankha miya video target bisingo kisa ni bagwi ulta wng thangkha, aboni bagwi house hwnkhe ending, ending hwnkhe house abo hai wng thangkha friend, chwng guti bo ulta wng thangkha. Norok nugwi mankha ani channel ni bwkhaktwi. Tini nongna ang only duita ending rinai, 0 bai 9. Friend, chwng house hwnkhe 6. Tini muchungma friend, chwng guti kai nongna hit o rinai. Ending khe 0 bai 9, hwnkhe 6. Hwnkhe jara thwngmano thwngdi, 0 ending, 9 ending, 6 house. Hwnkhe target kaisa rinai nongna. Target kaisa rinai, only 6 house. Friend, chwng omo tini salo game play khaidi. 6 house. Hwnkhe tini abo kaisa ni house, 6 house. Hwnkhe ending hwnkhe 0 ending, 9 ending. Friend, chwng only duita, only. Friend, chwng jara ending thwngnai khe ending thwngdi, 0 ending, 9 ending. Hwnkhe jara house thwngnai hwnkhe single house thwngdi, 6 house. Guti aro tongwi mano, guti rinai koi ekta, 40, 60, 06, 06 hwnkhe 69, 64. 64, 69, 60, 06, 40, 60, hwnkhe 6 house. Hwnkhe tini salo norok target ni ang nai rikha, norok mo game play khaidi, norok tini successful manai. Hambai jotono tini jotoi chwngno tei comments khai sadi, tamo bo bahai rok wngkha miyani salo, tei miyani salo to ulta nugwi mankha 59, totally ulta wng thangkha miya, miya khe to 95 phaiya khe 90 phai paikha mo miyani salo, 59 phai rikha. Kunu khainai kwrwi friend, chwng game wngkha sob somoi no not sure wng thango abono. Tini salo nongna ang rikha 6 house game play khaidi, hwnkhe 0 ending, 9 ending. Jara ending thwngnai khe 0 ending, 9 ending. Jara house thwngnai khe 6 house, jara guti thwngnai khe guti to rikha nongna ang 40, 06, 60, 69, 64 abo hai. Friend, tini jotono aswkno hambai, comments khai kok kisa sahordi ano bo.